Halo, kembali lagi di Tokokadounik. Kan kita punya produk untuk cuci mobil, cuci rumah, atau cuci motor. Bisa juga, namanya ada cleaning gun, wireless high voltage, free washing, intelligent variable frequency motor, small and light. Langsung kita buka aja. Pertama-tama ada selangnya, kemudian ada tabungnya, kemudian ada adapter dan nozzle dan filter nih, kemudian ada kertas panduan, ini banyak lagi. Kemudian ada adapter, lithium baterai charger, warnanya bulat juga. Ini cukup panjang kalau nggak salah, 1 meter lebih kayaknya untuk ngecasnya kalau nggak salah. Ada pipa besinya, yang cukup penting ya, baterainya 48 volt lithium ion. Terus ngecasnya dari sini tuh. Dan yang paling penting ini nih, bodinya. Bawahnya buat pasang baterai. Ini kita singkirin dulu karena ini kosong ya. Udah nggak ada apa-apa. Pertama kita pasang dulu baterainya. Sampai klep. Cuman karena baterainya mungkin kurang berat dan bodinya ini kokoh, atasnya jadi nggak bisa berdiri begini, dia pasti jatuh. Tuh. Dan untuk ini buat ke selangnya, ya nanti kita coba ambil ujung selangnya satu. Jadi bakal begini, nyambung begini. Ini bisa dibuka juga. Tuh. Ini dipasangnya, yang bagian bawah hitam ini yang di sini. Sampai dia masuk. Tutup. Yang ujung ini tekan ke bawah buat masukin nozzle-nya. Contohnya nozzle kita ambil yang warna merah. Tinggal ditekan ke dalam, masukin, ambil diklek, udah kencang. Untuk tabung foamnya juga tadi pasang di ujung sini, cara gantinya tinggal ditarik ke belakang gini ya. Habis itu tinggal ditarik, masukkan ujung foam. Tadi bisa jadi mode foam. Sabunnya bisa dimasukkan ke sini. Tuh, ada selangnya. Nah, udah lepas sudah. Sip. Kemudian ini kita coba nyalakan untuk produknya ya.
mengatakan puas yang di sini aja. Kayak gitu, nanti air keluar dari situ. Jangan lupa dicas dulu produknya sebelum dipakai. Ini kita udah cas dulu. Ini kita akan kasih cara ngecasnya. Pertama ambil adaptornya, kemudian kamu tinggal masukin ini ke ngalang baterai sini. Udah deh, tinggal colokin adaptornya aja. Jadi indikatornya tuh adanya di adaptornya, bukan di baterainya. Tunggu aja warna adaptor ini berubah jadi hijau, berarti baterainya sudah penuh. Dan kemudian kalau ada yang nanya lagi, filter yang ini taruhnya di mana? Filter ini taruhnya di ujung, nanti dimasukin gini. Gunanya buat setiap air yang masuk, yang masuk ke selang ini bakal terfilter sama ini dulu, jadi nanti dia masuk dari dalam sini gitu. Jadi kalau mungkin airnya entah ada pasir, entah ada daun segala macam, kan nggak kesedot, masuk filter dulu gitu. Panjang selangnya kalau nggak salah nanti saya tulis di bawah sini ya, biar nggak salah. Ini panjang banget sih selangnya. Kemudian untuk adapternya, modelnya juga bulat, jadi ngecasnya langsung. Ini kita ukur ya, kalau misalkan pakai aksesoris yang sudah terpasang, kurang lebih panjang ke belakang itu ada di 39 cm kurang lebih ya. Kemudian kalau dia berdiri, tingginya itu kurang lebih ada di 23-an lah kurang lebih kalau dari bawah. Jadi dalam pembelian ini kamu dapat bodi, baterai, pipa, selang, kemudian dapat adapter ini, dapat nozzle juga, yang nozzle kayak gini nih. Nozzle-nya itu ada yang merah sama yang putih. Nozzle-nya merah sama putih. Cara pasangnya sama. Dapat filter. Dapat adapter tentunya buat ngecas baterainya. Ya. Dapat kertas panduan. Apalagi yang belum? Oh, dapat tabung buat mode foamnya. Jadi udah paket komplit lah. Udah paket bener-bener komplit ini. Sip. Dan ini jadi solusi buat kamu yang mungkin rumahnya wattnya kurang, atau ngepas, atau butuh nyucinya tuh agak jauh dari colokan mungkin ya, karena dia kan pakai baterai. Jadi selama baterai ini kamu cas penuh, jadi kau bisa nyuci di mana aja. Ya, produk ini bisa kamu dapatkan di Tokokadounik. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, komen, sama subscribe-nya ya guys. Bye.